ina anabwera atenga mtima wa mayiwo ndikumapita nawo. Potenga mtimawo atenga mtengo ndikumpasa mwanayi ndikuamenya mayi yache. Zitatero anthu anakhala ndipo anthu ena analiso kumaliro kubalaka pomwe malemuwa bambo awo amayikidwa m'manda mwa zulo lake tingane zoti lachinayi. Anthu akubalaka anazavomereza zoti tikubwera koma mwanayo tisampeze. Kotero achitetezo aku BCL akazembe ndi gulu lawo anakwanisa kuntenga mwana kupita naye kwa mfumu. Amfumu polingalira zoti ati ku Malawi kulibeko nkhani zokhuzana ndi ufiti, anayipanga hando nkhani ija kuti mwana uja atengedwe apite ku polisi. Achibalaja ngatanga mfune mwanayi akampezere ku polisi. Zitachoka pamenepo tinakumana nawo tili munsewu pa stage ya BCL. Tibwerere pang'ono. Zimamveka tu kuti anakhoma ndi hamala. Ndeno mwati ndi mtengo. Zikusiyana bwanji zimenezi? Ati mtengo kuyankhula kwa ifeyo. Anthu omwe sitikuziwapo china chilichonse chokhuzana ndi ufiti. Komano ku ufiti kwawoko hamala ni mtengo. Mtengo ukuyimirira hamala. Ukuyimirira hamala ku zikhulupiriro zawozo mmene mwanayo akamafotokoza. Kuti popereka chinthucho ndingati mtengo koma after that za mtengozo zokhuzana nazo kuti nkati mwakemo ndi hamala popeza hamala amakhala ni mtengo. Ndi zimamveka kuti mayiwa soti anangofikira kugwa. Adwalapo mayiwa. Ndizoona? Mayiwa nkhani akudwalapo adwalapo ndi nyumba mwawo mwafika anthu opemphera mwa kanthawi kochuluka. Kotero akabwera opempherawo atiso mwa zikhulupiriro zawo zakupemphera amatha kumaona zina la nachisaleronso nyumba moli kuyendayenda. Ndi nthawi mwa akupemphera opemphera aja ati nachisala amabwera amayima pambali. Akapita opemphera aja amabwera kumazalimbana ni mwana uja. Akalimbana ni mwana uja akangochoka opemphera aja amatenganso mtima uja. Amazayambaso kubanika matenda ondo kutaniso ndikumapitirira. Choncho zakhala zikuchitika ndi amene zinafika pa final day yake unazoti no basi mayi watani kodi amwalire. Mina ndifuse motere ino nkanthawi kameneka amene mwamva mina amene mmafufuza mayiwa amene amadwala mwanayi nkumakhala akulula choncho komanso amapemphero nkumabwera palibe china chimene chinachitika kuti mwina nkuletsa zimene zisafike poterepa. Izozo mwina zikanatengera kubanja chifukwa kuti mwanayi mbali inaso makolo ndi anthu ena apadera amakwanisa kuwafotokozera zoti nyumba mwakwathu machitika izizi. Kotero aini ake malemu anthu ena akamati akagona ndi maloto mwa malota iwo akazuka nkati mwa usiku kupita kuchipinda kwa mwana uja kumpeza amatha kuzizimuka. Akazizimuka akamfusa amatha kufotokozera zoti anachisala anabwera amati tipange zakuti ndiye tapanga. Moti sizinangochitika. Sizinayambire pafupi zinayambira kutali koma mwina fuka cha kumtundu fake sana tengepo gawo lotaone kuti kweni anachisale wankhani kweni nditi. Chabwino nawo mwachoka kwa mfumu mwana mwapita naye ku polisi mnatero. Zinaenda bwanji umene? Titachoka atabwera akumtundu kuchoka ku Balaka. Tinakwera galimoto kupita ku polisi molingana nazo tipatha ukhazi kwirikiti zosakhala bwino. Mwinaso malamulo tikatengera mmanja mwathu zizapezeka zoti mawa zizapezeka zoti wina zansalira mwina pakulira kwa ena so mwakapeza nazo mavuto. Tinafika ku polisi. Titafika ku polisi tinakafikira ku side office. Side office anatipanga hando nkhani chakuti yankhani imene sikufunika kwa ife, ikufunika kumwamba victim kwa Asingano. Titapita kwa Asingano so anani nazoti iyayi ndi wachiwiri kwa Asingano ndi amayi zina lawo chabe sindikuliziwa. Ndo mwene anani nazoti nkhani ipopeza tingokanirana pamuzi pathu pano tili ndakuluakulu mwangathe kuipanga nkhani kuti tione kuti mutu wake kweni ndi chani. Chifukwa choti nazoti mwanayi anayankhulamo nkunena zoti ikakwana 5 koloko mayi ake basi atani amwalira. Ndi apolisi aja ataimva nkhani ya 5 koloko anatitengera kwa SO. SO apalimbi polisi omwala amayi zina lawo siningathe kulipanga bwinobwino. Kumene kuja anatilandira bwino ndipo anatifotokozera zoyenera kuchita ndi malamulo a polisi mmene amapangira. Ndi anatuzoti tikatenga polisi kuti muende nawo tikhanga tifeyo pa ntchito yathu tikuvomereza kuti ku Malawi ufiti uliko koma malamulo a Malawi ufiti mulibemo. Kotero yo anatipasa mphamvu yo nazoti mupite poti akuti anachisala kapezeka wakufa wathu akhala wa moyo ife tifuna munthu akhale wa moyo. Mupite mwamtendere kuchirazulu mukayendese dongosolo lonse okafikira kwa mfumu muntenge munthu zomwe atakakuzena mfumu akuchirazulu zomwe ino munthu mukazisatire. Kotero tinanyamuka tinayamba ulendo kuchoka palimbi polisi ndi mwana uja kupita ku Mbulumbuzi. Mwakapeza anachisale. Tikupita ku Mbulumbuzi ubwino wako anachisale nyumba yawo ili mphepetere mwansewu. Tili ngalimoto momuja achibale na omwe tinali ngalimoto anatifotokozera anakwanisa kutifotokozera zoti anachisale ndi awo akupita mphale apo.
kotero tinayimisa galimoto mphepetere mwa msewu pafupi pa ATG pomwe pali tchalitchi cha katolika. Titayimisa galimoto munthu mmodzi anakwanisa kupita ukatenga anachisale kubwera nawo galimoto mmene mwana achisale sakudziwa kuti tabwerera chani. Tinangoza kuti tiyeni kwa mfumu kuti zokambirana. Tinapita nawo mpaka na kwa mfumu, amfumu onse omwe ali chibale awo mwalirayi ngati ankolo wake. Titafika kumene kujako tinafotokozera ife tachoka ku BCL. Koma ulendo wathu sitinangoenda kuchoka ku BCL kubwera kunoko ngati mboma la Chirazulu. Tinakwanisa kudusa ku polisi komwe timakapereka zidandaulo zathu zokhuzana ndi ulendowu. Ndana tivomera zoti titabwera kuno ku Chirazulu koma kunoko tisanapange china chilichonse tonesese zoti aini akamuzi azwa zoti munthu wawo muzi tantenga. Musanamalize pali ubale wanji pakati pa anachisale ndi mayi amene watisiya. Ubale ulipo okhazikika bwinobwino omveseseka osasuwaso kukhota chifukwa patha kukhala ubale wako nazoti mayi ake womwalirayi imwalira Beka Matekesa ndi anachisale makolo wandi pamene pali ubale wina wankulu wina wang'ono mmene anapangiranso iwo akumbaliku kuti wina wankulu wina wang'ono koma omwalirayi ndi wang'ono anachisale ndo mwala akulu ndi pachibale ndithu chibale chenicheni osati chokokeraso iyi. Chabwino mwapita kwa mfumu tsopano. Tafika kwa mfumu, muzi wa kwa mfumu mukafika kumakhala malonje ndi zina zotero. Anakwanisa kutilonjera. Ndakuluakulu ena omwe tinali nawo tinakwanisa kufotokoza chomwe ife tapezekera mmuzi mwawo ndi komwe tachokera. Ananena zoti zikomo kwambiri. Popeza simunabwere nda mfumu akunjira mwabwera ino anthu nokha. Ndi nkhani zimene mukuzifotokozera mmene zilili zikuyeneka kutero. Anafunsa anthu omwe tinabwera nawo kunjira ngati mwana wa mamuna uja iwe kweni kuti muzipezeka kuno chachitisa ndi chani. Mwana uja anafotokoza molimba mtima ine mayi anga anthu akuti amwalira koma mayi anga sanamwalire. Mayi anga angogona chifukwa choti anachisale achosa mtima wawo kubwera nawo kuno ku Chirazulu. Kotero ineyo ngati ndasala ukuku chomwe ndasala nacho ndi ndodo yokhana ndi zoti ndakwapulire mayi anga ndiyo mwandisira koma mtima wawo iwo anaunyamula kumatani kumabwera nawo kuno. Tili pamene paja amfumu anatembenuzawo kamba ndi anachisala nakanisisa kuti ineyo fiti sindikuziwa ndipo nyama ya munthuso sinimayiziwa. Amfumu ananena zoti chabwino ine ndamene ndinanena zoti popeza nkhanizi mwana yakwatchula anachisale chanzeru chomwe tingapange anachisale ni mwana nyamukani mupite kuseri mukakambirani kuti mutuzedi choona chenicheni cha nkhani yomwe tabwerera kunoko kuti tizamve tizakutengeni 5 koloko isanakwane munthu wathu kubisi akapezeke wadzuka. Ananyamuka anapita kuseri awiriwiri kopanda wina aliyense ni mmene iwo akuziwanirana ndi ya kuthawa sizikanatheka fake tinalipo gulube lokwanira mwina kumathamangira anthu 12 kapena 13. Atapita kuja anakambirana atabwera kuseri kuja ife wathu kuti timfusa tifotokozere anali mwana uja osati anachisale. Kumfusa mwana uja ananena zoti anachisale akukanisisa komanso kugulu kwathu kungati kuli munthu yemwe alilida ngati kuti hedi wathu ndi anachisale sangavomere mwachani mwachisawawa koma ino mungoona mmene mungapangire anthu bepoona zoti palibe njira ina omwe tingapange fake munthu kuja tapita kuti tikantenge azazuse munthu kuno. Mfumu anativomerezana anatipasa kuti mutha kuntenga munthu muzipita naye koma bora ni munthu wathu mutisamalire. Tinavomereza tinanyamuka tinayamba ulendo. Titayamba ulendo tangochoka kwa mfumu kutulukira Mutala. Tili munsi omwe muja inapezoti anachilana nazoti akomati khote pakwathu pakhaliso munthu ino kuti andiperekeze ndanthu ananena zoti ndizoona sitingachoke nanu kunoko nokha tizipita nanu pakoneka pakhala anthu awiri atatu kuti akutanini akuperekezeni kuti zomwe zili zikachitika komwe tikulowera kumboni zikakhale ndani iwo. Tinachoka tinafika pompaja pali manda pafupi ndi tchalitchi cha katolika pa ATG. Tinayimisa galimoto mphepetere mwanse wako anabanda. Titatero basi kunabwera manzibambo iyi ndi panazaunjirira anthu. Tili nkati mofotokoza chonchija kunazamenya mphenzi yoyamba koma kulibe mvula kulibe mitambo. Itamenya tili komweko tili pompaja tinayima panachisale titachoka konse kuchataima panachisale kungoyima panachisale anthu atayamba kubwera ndi pamene mphenzi yoyamba yandithu ya mphamvu kwenikweni ngati kuti mvula ikugwa inamenya. Itamenya mphenzi ija wina timamuti Chisomo m'bale wathu wa BCM anali pa khomo akukwera ndiye mwana zapita ukatenga anachisale aja anangolumphira galimoto. Tikuti tiziyambaso kuyenda timamuti Maga Makaliati yemwe anali driver wathu pasiku limene wa galimoto anazapemphera. Atapemphera ananena zoti agomani tiyenda bwinobwino tikafika ndira basi azabobo tikuti tiziliza galimoto tizinyamuka mphenzi inaso yachiwiri inamenya.
ndi tinamba nokumafunsana zoti mphenzi zake zikumenya kopanda mvula zibwanji ndi bambo ake amwana ende mwana nazoti anthu atu ndiopsa kwambiri afuna tilepherese chani ulendo tinawuyambapo ulendo uja mwa chisomo cha Mulungu tinayenda tikufika timambati pa Njuli inamenya mphenzi yachitatu mphenzi yachitatu ijaita amenya ife tinapitirizabe ulendo tili nkati mwa ulendo timasusana kenako tikufika pa Mapanga pa prison ndi pamene tinkamva zoti ku BCL kwabwera time ziko maso kulatula nkhani osiyana pa nkhani yayo omwe niyo mwapitatu mukatenga anachisale kutiko kuchilazulu ndi koma mmene kwazazira kuno sikuli bwino tili nkati mwa ulendo moja tukufika paka Chereso Francis Masambuka emwali ngati wacha Lubino choncho anazatiimbira foni kuti komatu akulu mmene kulili kunoko mayendedwe mwasamalire chifaka anthu afika pa ground ndiye tikufika paka Chere nazatu traditional yoti tinkafuna tiduse kwa Amina tulukire pa Nthandizi tizipita kwathu ku BCL ndi pamene no zina zapezeka zoni nazoti nazauza tinaenda chama na akazembe apa pa galimoto sapite ku BCL ni mmene kulili ku BCL ni nkhani zinatusa polisi tikupita ku Chilazulu apa patipite kai kutiko ku polisi chilongo tione ta polisi akatithandiza bwanji mayendedwe athu okafika ndana chisale kutiko ku BCL titafika ku polisi zinali zovuta zoti apolisi atulusa asilikali awo tiende nawo mpaka nakuti okufa wathu azuke ndi akatenga apolisi kuti tibwere ndana chisale ku BCL akhangati waja ndomwe avomereza kuti ufiti uliko kotero tinakhala kumene kujako monga mwa malamulo sitingangozinyamukira tokha kudikira kuti atipange release zinakanika pamenepo nthawi kudutsa pamene popo 5 koloko inanena mwana uja yapitirira tili chamma pa 65 umathamangira to 6 tinakhala mwa kukhala kwathu sitinangokhala pa mtengo kapena pa shelter kumadikirira tinali mu office ya SO kena kona SO aja mata akaitana ife kutifusa nkhanija kufotokoza iwobe samamvesesabe ni mmene zinthu zilili kenako kunazabwera aku victim asingano ndi asingano anafusa inu mukuona bwanji nkhani ya asingano pamene amana zoti mmene kuti maziwira ku BCL anthu akupita ni munthu definitely tikatolako mitembo yotani yochuluka kumana anthu aku BCL asapite oka ayeso anana zoti nkhani iso yandikulira pamuzi pano ene ndi mwana paliso wankulu ndi pamene ankaimbira OC atalumikizana ndi OC anana zoti nkhani ndizovuta zoti fe apolisi titengepo gawo koma okha atengepo gawo kenako anatu zoti dikirani kai kwa 5 minutes tikuzani malipoti titadikira kwa 5 minutes kenako pamene amatita anasoka tifotokozera zoti apapa chomwe tingapange tingopeza asilikali koma asilikali ake sakhala apano tingopeza big company kuti mwina maka big company akapita okwanira inu mukankwanisa kutenga maliro kukasiya kumochale mukakasiya kumochale anthu awo akuganiziridwa awa mwasiya tasunga konkuno kufikizana maliro mutayika tune kuti nkhani zatha bwanji nanga sitingakane tinalikira kai kupita wakasina naso khulu popeza panala na mfedo apompo tinakaitula nkhani jakuti nkhani zili nkati muzintona yoti anachilaja basi ku BCL sititani nawo sitipita nawo ni mmene zilili komanso nthawi yatani yatha chomwe chingachitika apapa kupanga madongosolo nkati mukuti pakhala asilikali okwanira tipite tikankwanisa kutenga maliro tizipita nawo kumochale zina zonsezo kuyambira mmawa zioneka mutu wake pamenepo mwavomereza tsopano kuti chamoyo palibe pamenepo pono zafikapo 5 koloko yapitirira tili mu gawo ya past 6 to 7 kuphatikiza apo kuno akufunikira nda anachisale nkhani jalo ma office kayangati akukana bezoti iwo sindani kodi simfiti koma mwana akuvomera zoti ineyo ngati mai yanga akupita kumanda akupita fika cha anachisale chifukwa sana nduzoti mtengo mundu kwamenya nawo mai yanga ndikuwamaliza mai yanga faka yo mtima atenga pomwe zonse akatenga mtima sama ndipasa mtengo koma lero andipasa chani andipasa mtengo ndimene tikuchitira kucheza ndi mkulu ameneyo amene akuperekera umboni mokwanira ndithu kuti analipo ndi mmene zikuyendera ndi mmenemo ndifuna timveso pano bwino lomwe kuti atenga kuno maliro kupita nawo kumochale kukasiya mawa lake kutacha zinayenda bwanji tsogolera kwacha tsopano limeneli ndi loweruka mwadzatenga maliro kuno Friday mwakasiya kumochale mamawa wa loweruka munayenda bwanji mama waloweruka mwanthawi zonse timaziwa pakhomba akakhala maliro timapanga za mwambo wa maliro zimasiyana ni mwambo wa zina zonse faka timakhala mwina kudyerera kuvina kutani koma zimakhala zosiyana kutacha monga ngati ine tinatengedwa ndi akazembe ku polisi kunena zoti tiyendese nkhani mpaka natone zoti mathero akali bwanji tinakumanizana ndi akazembe anandipeza pa benchi panga ine ndili kumunda nakasamba tinakonzekera fake ku polisi anatipasa nthawi yoti kamakwana 8 koloko
tikakhale titafika ku polisi kuti tikambe madongosolo. Achibale kuno powauza kuti basi tikuyeneka titenge maliro tizipita nawo ku mochale. Anachilandira bwanji chimenezi? Mwachibalemu munali magulu titha kunena zoti atatu. Munali ena ovomereza kuti munthu wamwalira, munali ena osavomereza kuti munthu wamwalira, munali ena waufuna kuti aziwe kuti munthu ikwenikweni chikupangisa kuti azina zoti sanafe ndi chani. Mkati mwa icho popeza be pagulu pamakhala zoti chinthu chimodzi chimene chimafunika, anthu aja anafulumiza kuvomereza kuti chabwino ngati zili choncho tikayika chani, tikayika maliro. Kotero tinanyamuka, panabwera ngati mmene maziwira mmozi mmakhala mfumu, madongosolo anayambika, anthu omapita kumuzi anamba kumapita kumuzi kusogola. Ife tinachoka kuno tinapita palimbe polisi mwa madongosolo mmene apolisi amakhalira ngati akatenga maliro iwo okasiya ku polisi ku mochale. Titatero kunambika madongosolo ku polisi. Dumphe pang'ono zinamveka kuti kudachitika mwambo oyeza kuti chamupha mayiyo ndi chani pachizungu amati postmortem. Zinaenda bwanji zimenezi? Nkhani yo inali choncho koma zinali zija zonena zoti mwina kwa anthu omwe anaona ndi mmene munthu omwe alira amakhalira zinali zosakhutisisika bwinobwino chifukwa ulendo tinali limodzi. Endi zinapezeka zoti munthu kumwalira kupita maola ochuluka kwambiri. Tukamba zoti apa namwalira siku lina chamma 9 koma nthawi yoyeza inali chamma past 1 siku linali over 24 hours koma zinali zodabwisa una zoti munthu nthawi mwa akupanga postmortem muyo inapeza zoti magazi akutuluka ngati kuti ngozi yangochitika kumene. Sizijaso zonena zoti munthu wamwalira mwadzulo lache koma anokhanga kuti ngozi yangochitika kumene. Endi zinali zovuta kuti maliro tinyamulo sasambisa chifukwa chonena zoti olo akuluakulu omwe amapanga maorganizer wa mochale ananena zoti magazi mmene akutulukira ndi mmene zinthu zilili ndekuti sitingayike nkhofingi zovala zonse zikafika zitatani zitayipa. Ofunika kuti tisamale bwinobwino mmene timasamalira maliro achani. Zimene pena patali zimapereka chithunzithunzi zoti kutheka kuti munthu anali moyobe. Izozo zitha kukhala zoti zili motero mo chifukwa chonena zoti munthuyi olwasana choke kunyumba kukansiya kumochale. Zikumamveka kwa anthu mwana ali pafupi kuti amatuluka thukuta plus apati mmasomo ake matuluka misonzi. Kwa anthu onena omwe ali pakhomopo chifukwa za pakhomopo ife sinathe kuzisatira bwinobwino koma kwa anthu omwe anaona pakhomopo zinali motero. Tubambwanga mwachoka kumene kuja titi mwasambisa maliro mwanyamula nkumapita kumuzi. Anakulandirani bwanji anthu akumuzi komanso mwambo unaenda bwanji? Ife kotero kumochale tinakwanisa kunyamuka ko chamma past 3 madzulo koma tisananyamuke kumochale kumabweraso mafoni ena kuchokera kumuzi komwe tifuna kumapita ndi thupi lathu lija kuti kunoko tumphenzi yazulo ija sinangomenya mphenzi ija ndikukhala pansi koma mphenzi ija inakwanisanso munthu yemwe amasesa nyumba yomwe mmati muzafikire maliro omwe amalongeza zolongeza nsikana wa zaka about 21 to 25 amayembekezeka kukhala ndi chinkhoswe chake 2 months kubwera kusogolo kuyi wamwalira. Koma kumwalira kwake so ni mmene zikuchitikira zakwanu ku BCL zikukhala bwanji pamene amanote kunokoso siku lijani kodi siku libwino ngati mukuti kwanu ku BCL zilo sikunali bwino koma kunokoso ndiye zatani zanyanya. Ndipo peza koko tinaenda zinzathu eno omwe amakwanisa kuti zomwe zikuchitika kumeneko kumatiimbirako mafoni amatuza kenako pamene amatuza kuti munthu yemwe anapanga za mphenzi uja watani kodi waziwika. Kotero panopo anthu asiya za maliro ajaso momwe azipita sinali mphenzi wamba yomwe timayiziwa mwene yobweresa mvula kapena zina zotero koma iyo inali mphenzi yofuna munthu. Ndi pachibale omwalirayo ndi uyu mukuti anaponya mphenziyo ndi maliro akuno ndi pachibale. Izozo za chibale zokhala ngati palibe chifukwa ke mizindo yandikana titha kungoyerekeza ngati mmene alili Chiswe ndi Chipagala. Ena ali mwa Chiswe ena ali mwa Chipagala. Maliro athu oyambirirawa achitika mwa tingoyerekeza mwa Chipagala, enawa achitika ngati kwa Chiswe. So akwa Chisweho si pa chibale koma chibale ndi chawa wakucha kwa Chipagalawo. Koma munatero kuti msungwanayo amasesa nyumba yozafikira chitanda. Ndi pamene ndanazo kuti maliro aini yake somwe amagwira ntchito koma anthu adera ndomwe amazakwanisa kuzanthandiza nzawo uja kuti timati pa maliro nkulirana ndi amazakhanga tino kuti akuthandizira kugwira ntchito za pakhomo paja kuti china chonse chobwera chipeze pamalo paja pali bwinobwino. Ndi pamene no monga kumuzi anthu amabwera oyandikira kuti azamve zoti chikuchitika ndi chani nanga pamba petu wake tipanga bwanji ngati ali oyikidwa konko azipanga madongosolo oti tikabwera kumakhala maorganizer oti azaphikira uku
mafumu azakhala uku mmene madongosolo pa maliro amakhalira amwati anthu amaulula kuti amene oponya mphenzi wadziwika ndiye zitachitika chonchi popeza kuno anaulula ni mwana ukonso anaululaso ndi anaso kumani nazoti kubungwe kukampo kwathu kwagudwa minibus ya Nyowani ndi minibus ilipata geti yoti itani izaze ndi pamene nama anthu uno ena akuluakulu akumuzi kuja amafusoti inu mukati kwagudwa minibus ya Nyowani minibus iyo izi kadusa nse wake wakuti akuti ya inu yonse okadusa minibus simunga uziwe koma ife aja ine aga ntchito zimene zizi ndomwe tinga uziwe ndi anthu akumuzi zinawawa polinga zoti kubisiye kuli maliro akutchulidwa ni mmodzi wa ife kuno kumuzi nachisale zulu kuno anthu abwera azamtenga nachisale pontenga nachisale kwalira mphenzi mkati molira mphenzi nyumba yomwe ikufunikira izafikire zinthu zomwe zili ku BCL munthu yemwe amasamala moyo ndimwe amenyedwa ni mphenzi ndikumwaliraso zikukhala bwanji powafusa anaja pamene amana zoti mwaitana agogo auko ndomanyendenga mtima wameneyi akambwezera uyuso sana mwalira ali moyo ndanthu ajapo kafusa agogo ajapo yambirira amatani amakana akukana agogo aja zoti sinaponye mphenzi ndipo zamaliro a mwana wasindikuziwapo kanthu ndi pamene zimapezeka zoti nazoti no anthu anayi mkwiyo waukulu kwambiri pa mkwiyo japo wafusa agogo aja kuyambirira amakana akukana ndi anthu anali nazoti awawa tikamango wafusa satani kodi sampesa munthu uyu ndi pamene anayamba kuamenya kuwapitisa nyumba momwe munali maliro ija mwana emoja ndemwe amani nazoti ya ulo musavutikane nawo kuamenya mungotenga nkhope yomwalirayo ndiwo wangoyang'anizana aphane maso chifukwa kati omwalira iso naye chimozimozi wakumuzi amatuluka thukuta koma akayang'ana bwinobwino zimakhala zoti ni munthu osamwalira ndi agogo aja anakanisisa mazayang'anaso anazakanisisa zoni nazoti ine ndikangoyang'anizana ndi amene ndikuti ni mwalire ni ndani ndi mwalire ndine iyeyo azuka koma ine sinimutani sinimuyang'ana kumapeto kuno atamenyedwa ali nkati mopalandira chilango anavomerano zoti ndizoona adi koma mtima usuli kuchirazulu kuno wachokako kale kuchirazulu kuno ulipatali komanso kuli iwoko watani wazizira sitingabwezerese ndi pamene ino anthu amana zoti mukane zoti mtima wazizira uzizira bwanye ndi anaja pamene amana zoti mtima uduthoka zoti azira faka nthawi imene tinagwirizana ndi wanikoloko ya nthawi yanji yamasana kuti ikangopitirira wanikoloko basi ino ikhala zoti munthu watani wamwalira ehetu ndezi chabwino mwafika ndi maliro mwati dongosolo layambika zakuno maliro akuno ndi maliro a msungwana uyu zinaenda bwanji zonse pamodzi apopo panali pofutirako chifake ife tili kuno kudikira kutenga maliro tinali ndi mwayi kuti athu akuno kwa anakwanisidwa kuti ayezedwe kuti aone kuti munthu afa ndi chani popeza zinalowa mpungwepungwe kwambiri kuti za ufiti akumuzi aja maliro awo sana akhale ndi nthawi yopita kuchipatala kuti akayeze zinali zokomera zoti tikamachoka kuno ni maliro tikapeza aja kuchoka kuchire chilunga kuti tikakumanizirana akamachoka kuchire ife ndikuti zikayamba mwambo tizipitaso kuchire koma zili mkati mwa mumujano chifukwa cha chipwirikiti chijaji anthu anazasiya za maliro aja kuyamba kupanga za agogo aja ali mkati mopanga za agogo aja pona zoti agogo aja kuna zoti basi mtima sanga mbwezere munthu uja ndiye nampamene anali nazoti koposa apapa anthuwa si awapha uyu iwo waso amwalire kuti azikakambirana kuti komweko ndi pamene anthu ena ano anayamba kutulusa misi ena mipini ena kumamenya ni miyala atafola agogo aja ano atakuoneka zoti apapa munthu isangapulumukeso ndi pamene ena amene yoti mukuchedwa kutenga mafuta kuathira ndi kutenga zinyalala kwa unjilira ndi kuayasa zimenezo zimachitika ife tili munjira tikupita kotero kunafika apolisi oyambirira kunamazi anathamangisidwa kuthamangisidwa kwa apolisiwa ndimene kunapangisa kuti no basi no munthu moyo wake usatani usapezekepo apolisi anamazi atapita ndi pamene no amakayimbira PMF ya kuzomba kumaza pangano za dongosolo za munthu otani ochedwa ife mmene timayika maliro iwo akupangano za mapulogalamu awo a munthu ochedwa mmene ife tinkapita konzekera kumapita kumanda popeza ati maso sale mankuona nafeso tinapita tikaone kuti nanga munthu ochedwayo akuoneka bwanji mmene waochedwamo tinakafikapo ndipo pa ochedwa munthu uyo koma chitetezo chinali pamene popo munthu yo tinamuonera patali oti pakanakhala pafupi tikanakwanisa mwina kujambula mmafoni kumano atabwera PMF panalibenso munthu yemwe anayandikira mwina mwake 30 to 40 meters kuchokera pompana ochedwa munthu yo alawu ndiyo mwana panga yo chitetezo chawo kuti aliseso asatana asafike sinanga kunali kalezi wawo yetu bambo anga mwachidule kwambiri zotsatira za kuyeza maliro anati wafa ndi chani Rebecca monga ngati maliza sachipatala olo anthu akumuzi ndi anthu omwe anachoka ku BCL akufotokozeredwa za matenda omwe amupha munthu anthu ambiri anazuma oti
ngati sipa maliro soyi chifukwa achipatala atanatusa malipoti onena zoti munthu wafa ndi kansa ya mchiberekero pomwe chikhalire nicho anthu chomwe chamupha munthu akuchitani akuchiziwa ndi olwakumtundu mmene amafotokozera zimenezo zinangotengeranso kuti district governor akunoko ku Blantyre Honorable Antenda ndikuwafotokozera anthu aja zoti zanena anamfedwa ndi zomwe akuziwa zokhuzana ndi kumtundu kwawo koma anthu titenge chomwe tikuzoefe zoti munthu watani nacho wafa nacho chifukwa kuti olanene zoti ndi kansa popeza kansa ya uyu ndi kuti yapha anthu atatu ndi kuti si kansa pake zinthu zikupita zikutanibe zikusongolabe mutu wake wakhaniti wankhani imeneyi ndechachizukire munthu uyu ufiti ndi omwe wamutani wamupha ndi pamene anthu anazakhanga azizira mitima faka anthu anayi ndi malingaliro nazoti akamachoka kumanda apita akagumule nyumba ya nachisala akayiwotchepo pasapezekenso nyumba yawo ndipo achoke mmuzimu yetu bambo anga pano mwana amene amaulula uja komanso anachisale ali kuti siku lomwelo titayika maliro ngati amfumu akunoko achipagala ndi amfumu akoko amofati anamvana zonena zoti anthuwa asapezeke kuchirazulu chifukwa mmene mitima ya anthu akuchirazulu ilili akapezeka mwina apangidwanso ngati zapangidwa gogo wina kuyasidwa kapena kumenyedwa kuphedwa kotero chifukwa kuti tinafotokozera akazembe zoti mmene akambirana anthu akunoko mwayimbira polisi foni mwafotokozera akazembana nazoti yayi popeza umeja nana zoti asunga mpaka na maliro ayikidwe tipita tikafotokozera amande ndenazoba komabe munganangoza pa foni kuti wakhale ndi picture yeni yoti atani agwire akazembe ajana achita makani tili konkono tafika kwathu ku BCL ndi pamene usiku zinkamvekano zoti anachisale ni mwana uja anatengedwa kupita kuchirazulu nda polisi usiku kuchokera pompo lizasi yeni sizoti kodi anachisale atafika kuchirazulu amfumu analandira kapena anabweza izozo ndi malipoti ena lonse sitinaziwe yetu bambwanga ndathokoza kwambiri dzina lije tikumbuseni zina ndi Rodrick Gomani koma ndiziwa mandiziwa bwinobwino nkuti Teketa yetu kumeneko ndiye kufotokoza kwa Rodrick Gomani amene akunena kuti dzina lina ndi Teketa tikhulupira kuti tamva mvemvemve koma tikutero sitimira pompa bwanji timvenso mbali ya polisi kuti kodi anachisale akunenedwawa ndi mwanayo ali kuti komanso tinachita mwayi kuti anzathu ena amene anathamangira kumeneku kuchirazulu anacheza ndi amfumu akumeneku komanso agulupu akumeneku ndi ena anamfedwa timvanso kuti kodi anacheza nawo bwanji inu takhala ndi pomwepo pamene tikupitiriza ndi program yathu imeneyi yapaderadera imene tikumva mvemvemve kulondoloza nkhani ya mayi amene wamwalira ku BCA mu mzinda wa Blantyre pamene kafukufuku kapena mphekesera zikumveka kuti mayi amene wamwalira nkhani za masenga za ufiti akuti waphedwa ndi mwana wace tinati timve mvemvemve tilondoloze nkhani ndiye tamva mbali ya mboni imene yayenda nawo konseku kuyambira kusiwa kukafika mpaka ku polisi nkulondoloza bwinobwino mpaka na kumoshale kumene amapanga amayeza titi postmortem kuyeza kuti kodi chamupha mayi amene ndi chani mpaka na kukafika kumudzi nkuyika nawo maliro mkulu ameneyo analipo ndiye tinati bwanji titamvanso ku mbali ya group Andembe kumeneko kumbulumbuzi mboma la Chirazulu kuti kodi iwowa nkhani imeneyi ayilandira bwanji ndipo umboni wawo kapena mawu awo ndi otani titamva mbali ya group kenako tithamange ku polisi limbe polisi mu mzinda wa Blantyre kumene tikamvenso kumeneko kuti kodi zinazi ngani yonse ikumakhota koma ikumagweratu ku polisi kumeneko ayankhapo zotani timve kaye group Andembe ine chipwirikiti chimene chindikhoza kufotokozerani uno ndi mudzi mwanga group akengina group Andembe kuti nkhani ya maliro iyi ndayimva lero mamawa nimene andifotokozera kuti mudzi munomo mwachitika maliro mudzi munomo mfumu yang'ono ndama mfumu Maere group Ndembe tanyamuka kubwera kuno kumaliro ndazapeza kuti anthu ambiri amene anali kumaliro kuno sindimadziwa chimene chikuchitika kuti kuchitika ndi chani ndi kwazapezeka kuti ndi mafumu ndi magrupu azanga pamene ndaona afumu a Maere akubwera kuzandiyitana kuti agrupu tikukufunani ndikuti chabwino ndiye natenga amafumu azangapo kuta nawo amene anatiyitanira afumu a Maere ndi takafika kumeneko tinakapeza sikana mmodzi amene anali kumeneko ndi azimayi ambiri ndi azibambomu anali kumeneko
ndi afumu amayererana ndiuzo kuti agrupu tamuve mtsikanayi pa zomwe zimene akufotokoza. Ndiye nafusa kuti mtsikana wake kuti ida kuti udali apayi mtsikana ndithu ndi wachikulirebe wa sayensi. Ndiyeno nditamfusa mtsikana kuti mtsikana kufotokoza ndiyachitika ndi chani, ndi anandifotokozera kuti ineyo ndimachokera mmuzi mwa Moffat, ndi kubwera kumene ndabwera kuno ndabwera ndimaonera kuti mtsikana amene wamwalirayi wamwalira ndi mpereni zimeneyo ayichita na amayiwa amene atenga mtima wa mtsikanayo uli ndi amayiwa akusunga kunyumba kwawo pakona. Ndiye ndinafusa mtsikana kuti iwe mtsikana kunena zoona, ndakuti ndikunena zoona. Ndiye ndinamupanikabe mtsikana uja kufusa kuti koma titakutenga panopo kuti ukalondole pamene pali mtimapo iweyo ungakalondole. Iye ananena kuti nditha kukalondola ndipo padakali panopo mtsikana asanamwalire. Mtsikanayi ikamakwana wani wakoloko asanabwezerese mtimawo akhalatani atamwalira, koma panopo sanamwalire. Nthawi imene inali chama 12 koma kwapezeka kuti titatenga zimayi uja kumulondolera kunyumba kwace kuja kuti akasonyeze pamene pali mtima paja, kunapezeka kuti mtsikana uja anasonya kuti mtima wa mtsikana ausiya pakona kona ake ndi amayi aja tinawuza kuti amayi ntaona nitambani zimene akulankhula mtsikanayi tachosani mtimawo. Mtsikana mtima mukuona, ndiyakuti mtimawo ndikuona koma kuti ndiugwire sizitheka, chifukwa chona kuti malo amene ndofunika agwira inakewa, akagwira inakewa zitheka mpaka mtsikana amwalira atani akadzuka. Ndiyeno mkati momwemo amayiwo kukanizisa pamene pakwira anthu ambiri sapanga kafukufuku pamene kuchitika ndi chani, ena kumagenda miyala pamene paja. Ndiyene ndinayesesabe kuyimba foni kuyimbira pambulumbuzipa kwa polisi akapalasa, unapeza kuti foni yawo simagwira. Ndiye ndinayimba foni kuyimbira kunamazi, ndiye kunamazi ndiye akhakuti chabwino tikubwera. Ndiye nawuza kuti mufumire zimene zili kunoko sizili bwino, panopo anthu afikapo omenyana. Ndiye apolisi anayesesa anathamanga anafika kuno, anatipeza kuti titatenga amayi aja ndi mmene zinalili tinakalowesa mmene munali maliro muja. Ndi apolisi anayesesa kuti muna mwake chithandizo kuti muna atetezapo koma zinakanika, mpaka apolisi anafika pogonja kuti amene zilili apapa tiyitana kulichoni kuti muna titani atithandize. Ndi anayimba foni wayimbira kulichoni, ndi anayima kuti akutani akubwera. Tili mkati mwayimbekezera kulichoni kuja apolisi anayina kuti achingamire akulichoni fomu na machi atakusokera pamalo pa tikalinga titalondolewe azindikire njira. Atangonyamuka aini mbumba anapempha kuti malirowa tituuse tipite tikaike kumanda. Ndino ine ndalankhula maonera kuti maliro aja musatani musatuuse sanga mwatikire kaye apolisi anakumira onda milanga chitetezo chenicheni. Kwa mukangotuusa maliro ndi kuti pakhala chisongezo chambiri chifukwa anthu aja mtima wawo uli kwa anthu amene ali nyumba muja, ndi kuti patha kuchitika china chake. Ndino sizinatheke aine kukwaja nangotenga maliro mapita nawo kuti mapita nawo kumanda. Akupita nawo kumanda kunapezeka kuti anthu anakhamuka khamula anthu kupita sipano kumakalimbana ndi ndani ndi anthu aja. Ndi ife tonse mafumu tonse nakanga tinathawa chifukwa panali chinapwirikiti kunali kugenda miyala kuti apolisi so agendedwa miyala kuopsaso tonse nathawira kutala uko. Ndizonse zimene zimachitika kunoko tonse tili kusewu kucha tinangoona kuti anthu amene apanga zimenezo akufera phiri muja kuthawa amene aopsa mucha zimene. Ndineyo nayesesabe yamukuja tisaone kuti anthu onse athawa khamula anthu onse athawa apita. Ndi ifeyo tinangotenga foni kungojambula zomwe zimene zachitika pamenepo, ndi pamene tanyamuka kuti tikafotokozere atiye kuti atitani aziziwe. Kuli makasi ndina group village mwezi woso mayanganaso ndino mwezi wa kwachitika maliro kwa Moffatiko agrupu ake ndine ndi mizi 13 chabwino. Kutengera kuti mwina mwake izi zikumwera pamene dziko la Malawi constitution yathu sinapange stipulate sinaonese kuti mwina ofiti zipo muno kapena za masenga zilipo, mwina ngati mafumu mumazimva motani? Ife izizo zimene zikuchitikazi
tikuona kuti ufiti muzi muno ulipodi chifukwa nangasi apapo monga amene tikuonekera nangasi panopo ana akuima poyera kuulula ufiti monga mwana ameneyo amene amalankhulira ndipo walankhula mwachuchuchu kuti ineyo timaulukira limodzi ndi amayiwa ndipo amayiwa panopo asandikane ndiye tinayesesabe kuwafunsa amayiwa kuti amayi mwanaye mukunziwa ananena kuti sindikunziwa ndiye tinafunsa mwanayo kuti iwe mwana iwe amayiwa mukwaziwa ananena kuti ndikwaziwa ndiye tinafunsa kuti mukwaziwa munjira iti mwanayo wanena kuti tikuziwana chifukwa timaulukira limodzi izi zimene zachitikazi amatitumane ndani ndi amenewa ndipo mtima wa mwana amene wamwalirayi asunga ndi amenewa ndipo apa pasakane ndi ifeyo lero takhulupirira kuti zoonadi kuti ufiti ulipo ine chabwino kutengera kuti posachedwa pompa parliament ikhala ikukalowa pamene ikakambirane za lamulo lokhuzana ndi nkhani za ufiti ngati mafumu ndi chani chomwe munakakonda mwina kuti chitachoka ku parliament ine chomwe chimene ndikanakonda atu ku parliamentiko akanakayikhazikitsa nkhani ya ufiti chifukwa ifeyo mafumu nkhani za ufiti monga tikudera kwa maderamo tikulimbana nazo nkhani za ufiti monga tine ya group ndembe ndikusimikizana kuti ufiti ulipodi chifukwa panopo ndikuti ana akuulula wafika poyera maliro amene achitika uko ndi okhuzana zokhazokhala za ufiti kunokonso zokhazokhala za ufiti ndiponso amayiwo ndipo achita kwaulula kuona kuti amene wandanani ndiwowo ndiye ndikukhulupirira kuti muna wacho ufiti ulipodi ayi nkhani zina zimafunika kumva mbali zonse zokhuzidwa. Tili kuno kulimbi polisi potengera kuti nkhani manager inafikanso kuno kulimbi ndetati tisangomva mbali imodzi kapena mbali ziwiri koma timvenso kuti kodi popeza inafika kuno nkhaniyi anayilandira bwanji akupolisi kuno kulimbi polisi mu mzinda wa Blantyre ndipo athana nayo motani kodi mbali yawo ayankhapo zotani ndiye tifuna ticheze ndi mneneri wa polisi kuno kulimbi amenewa ndi Inspector Patrick Musa amene atifotokozere bwinobwino kuti kodi nkhani imeneyi ayendetsa motani. Kunabwera di anthu amene wamadandaula kunena kuti mwana wina wa zaka 15 kumeneko wapha mayi ache ndipo kuti ife apolisi tiwathangatire akamugwire munthu ameneyo chifukwa yake no akukhulupirira kuti yeye akabwera amakhulupirira kuti yeye akabwera ndikupanga zina zokhuzana ndi matsenga amene amanena anthu kuti mwina munthu uja akhoza kudzuka. Ndiyo ife titayimvera nkhani ija poonabe kuti malamulo amati chani makamaka Witchcraft Act imanena kuti chani kwambiri malamulo amakana kunena kuti ufiti ulipo ndipo ife tinaona be chanzeru kunena kuti ife titengane ndi anthu tizikaonerera kupanga za matsenga za ufiti pamene malamulo akutiletsa imezo nzosatheka yayi ifeyo makamaka timatsatira malamulo. Ndino chimene chinachitika nchonena kuti anthu amenewa anakamutenga mzimayi amene amamuganizirayo anadzera kuno ku polisi kuti no azipita ku BCA kumene no amembekezereka kuti akapange matsenga awo kuti munthu adzuke. Ife polingalira poonanso kuti tension kumeneko kuti anthu mwina mitima awo sili pansi anthu ena ndi okwiya mwina poganizira kuti apha amene apoganizira kuti no munthu wapha mzimayi kumeneko mwina anthu mitima awo sinali pansi yayi ndipo no ife poona mukudziwa kale kunena kuti ife ya polisi makamaka ntchito yathu ndiyoonetsetsa kuti tikuteteza miyoyo ya anthu komanso katundu wawo. In this case tinaona kuti miyoyo ya anthu awiri amenewa amayi amenewa komanso nyamatayi sinali safe sinali yotetezedwa ndipo ife tinalingalira kunena kuti anthu amenewa mwina titawasunga kuno ku polisi osati tikuwasunga kunena kuti tikuwatsekera yayi kuwasunga malo abwino kuti no tiwateteze ku zinthu zina zimene timaganizira ife monga polisi kuti mwina zikhoza kuwachitikira ngati atapita kukaonekera kumene kunachitika zovutako. Ndipo no ife ya polisi tinapitanso kusiwa kumene kunachitika zovutako kuti ife monga polisi timakhulupirira kunena kuti chimene chapha munthu chidziwike kwenikweni amatithangatira ndi anzathu achipatala. Ndiye tinafotokozera anthu aja kunena kuti ife timaona ngati kuti no chidziwike chenicheni chimene chapha malemuwa ifeyo tiatengere ku chipatala achipatala amakhala ndi ukadaulo wawo
ndipo tikukhulupirira ndi ukadaulo wawo akatifotokozera kunena kuti chachitika ndi chani, ndipo tinatenga zovuta zija ndikupita nazo ku chipatala ku Queen Elizabeth Central Hospital. Kumene koko anzathu achipatala atalinga thupiro anapeza kuti malemuwo anamwalira chifukwa chakunena kuti adali ndi kansa ya mchiberekero, ndipo kuti akhala kudwala kwa miyezi 6. Mwina ndi zimene ndingakufotokozereni makamaka kuchokera kuno ku polisi. Zikumvikanso kunena kuti mmene amapanga postmortem malemuwa anatuluka magazi ochuluka zimene zimapasa anthu nkhawa kapena maganizo kuti kodi munthu woti wamwalira padutsa maola osachepera 24 zimenezi nkuchitika zopereka chithunzithunzi chanji zimenezi? Ifeyo makamaka mmene ndanena muja kunena kuti timatsatira za anzathu achipatala zimene atiuza, ndi ngati anzathu achipatala akutifotokozera kunena kuti malemuwa adamwalira chifukwa cha kansa, kuti no akhala kudwala mwina kwa zaka kwa miyezi 5 ifeyo timafunika tingwamvera achipatala. Ife tisabwere ndi maganizo athu kapena kuti no zonjezerapo mmene kuneneramo, tiyeni titsatire za anzathu achipatala, tione kuti achipatala anzathu zimene anenazi takhulupirira achipatala, popeza kuti iwo andamene timadalira kunena kuti ngati munthu wamwalira ndipo no kumwalira kwake nkokayikitsa mwina tikuganizira zina anzathu amene andamene amatithangatira, ndiye takhulupirireni kunena kuti mwina zimene tinene kuti zimene atiuzazi ndi zinthu zimene ife tifunika tizikhulupirire ndithu. Nkufotokoza kwa anthu komanso mwana amakamba onena kuti ayi mwina mayiwa akhoza kudzuka isanakwane 5 koloko kapena by 5 o'clock, ndipo anatenga nthawi yayitali ali kuno ku polisi mpana mwina amene amafika ku BCA nkutili cha mapa state, ndi anthu nkumati nkutheka atu mwina apolisi ndi amene athandizira kuti mayi nkufa chifukwa anakha kuti mayi uja amene akutchuka ndi dzina loti anachisale komanso mwanayu apita kumene kuja akhoza kuthandizira kuti zikanathandizira kuti mayi aja nkudzuka. Now inu mukamba apa kuti inu mutsatira lamulo lonena kuti kunja kuno kulibe ufiti, limene inu mbali yanu ngati ma law enforcers mumangolemekeza lamulolo, anthu aphunzirepo chani pamenepo? Amene ndanenera muja malamulo ali chimvekere ndithu, akunena momveka bwino kunena kuti kunja kuno kulibe ufiti ndipo no nkhani imene ikambidwa apa ndionena kuti no mmene mukuneneramo kunena kuti amafuna atere zokhuzana ndi ufiti omwewo, ndipo ngati ife tikunena kuti ufiti palibepo, ndikukhulupirira kuti si bwino kuti tikhale pano tizinenanso nkhani imene tikuyiganizira kunena kuti mwina ndi za ufiti. Malamulo akutiletsa kutero ndithu kwa basi. Ndi anthu amenewa mnyamatayo komanso mayi amene akunenedwa awa adakali konkuno ku polisi mukasungabe? Mmene ndimanenera muja mwina ndanena kuyambirira muja kunena kuti ifeyo ta polisi cholinga chathu ndikuteteza miyoyo ya anthu komanso katundu wawo, ndiye ndinanena pene paja kunena kuti ifeyo monga polisi tidaona kuona kuti no miyoyo yawo anthuwa ili pa chiopsezo, miyoyo yawo sili pabwino yayo malinga ndi tension imene inali kusiwa kuja, ndiye ife tinalingalira kunena kuti anthu aja tasamale tasunge mmene ndanena muja osati kuti no tikuwayika mu chitokosi yayi komano kuwasamalira kuti no miyoyo yawo ikhale yotetezeka. Ndipo pamene ndikunena pano anthu amenewa tikuwasungabe tikuwasamalirabe, ndipo tikaona situation ndimene ilili tiapangalirizi ndikuwauzanso mwina zotsiwetu zoti ayenera kutsatira kuti miyoyo yawoyi itetezeke. Chabwino mwina pongothirira mphongo pang'ono mawu anu kuna kuti cholinga chanu kwambiri chinali chofuna kuteteza miyoyo. Tikumva mpheketsera kuti kumene kumakayidwa maliro kumeneku kumbulumbuzi kunachitikanso maliro ena, ndipo anthu pofufuza nkhanizo zimamveka kuti nzaufiti. Zotsatira zake anthu anatengera lamulo m'manja mwawo ndi kupha mayi amene amamuganizira kuna kuti anatengapo gawo mzaufiti zomwezo pakupha msungwana amene tikunena pano kuti watisiyayo. Mungalankhule zotani wa anthu nkhani yotengera lamulo m'manja? Papa ine kwambiri ndisayankhe mbali ya kumbulumbuzi. Sindikudziwa kuti kumene kuchitika zotani, komano mwina
pa nkhani yongotengera malamulo m'manja. Ifeyo apolisi sitimalola anthu kuti no azitenga lamulo kulika m'manja mwawo. Ngati m'madera mwawo muli anthu amene akuaganizira kuti akupanga zolakwika, amene akuaganizira kunena kuti mwina nchitidwaka ndi wa kuchifwamba, mwina kapena kunena kuti ngati makesi zingati amene wati kunena kuti mob justice amenewa, ife apolisi makamaka timangolangiza anthu kunena kuti ngati pala anthu mudzimu akusokoneza anenenezeni titsineni khutu ife apolisi. Mukatitsina khutu ife apolisi timakhala ndondomeko zabwino ndithu zimene timawatenga anthu amenewa mwina kuwapititsa ku khoti kuti akankhe milandu yawo. Komanso pa nkhani yotengera malamulo kuyika m'manja mwathu imene tikunenayi, kunena kuti mwina munthu tumuganizira kuti apanga kaya zaufiti, mwina tumuganizira kunena kuti mwina kupanga zakuchifwamba, tisatengere malamulo m'manja mwathu yayi. Tiyeni tionetsetseni kunena kuti anthu amene watagwire amene atitsine khutu ife apolisi. Ife apolisi tipange ntchito ima ukadaulo wathu kuti anthu amene atengere kumabwalo a milandu. Zimatha kuteka, zimatha mwina kumulanga munthu amene samafunika kulangika yayi. Komanso ifeyo timakhala ndi kafukufuku wathu amene timachita ma investigations. Mwinano tikangwira munthu mmodzi mbalingana ndi kafukufuku wina timatha kugwira anthu ena. Ndiyeno ngati munthu oyambirira yemwe amene tikuganiza anthu angochita naye kumupha, ndiye kuti tizitisokonekera sitingakwanitse kuti nomwina tipeze anthu ena amene tikuganizira kunkhani zimenezi. Chabwino, potengera kuti mukuti kulibe ufiti malingana ndi malamulo mmene akunenera, tinene kuti mwina munthu akuulula iyeyo kuti ayi za ufitizi ndapanga ndine, wapha munthu masenga akuvomereza, mumayitenga bwanji nkhani imeneyi? Mmene mwaneneramo kunena kuti malamulo akunena momveka bwino ndithu kuti ufiti kulibeko. Komanso malamulo omwe amanena kuti ngati munthu akubwera yekha poyera kumanena kuti ineyo ndimapanga za ufiti, ameneyo ali ndi mulandu, amakayankha ndithu mulandu ameneyo. Kuti anthu akhoza kumgwira munthu ameneyo nkubwera naye ku polisi. Mmene tanenera muja ngati nokungwirako mwinake mpovuta fakeno mwina pomugwira anthu amakhala zambirimbiri zochitika. Komano munthu oteroyo kuti no akuulula kunena kuti iyeyo ndi mfiti, atitsine khutu anthu ife apolisi. Ife apolisi tili ndi ukadaulo wabwino ndithu. Timapanga chotheka kuti no munthu ameneyo timutenge kumbweretsa kuno ku polisi, timputse mafunso awiri, kenakano timutengere kumabwalo a milandu kuti akankhe milandu yake imene wachita. Mulandu wopanda mboni umakhala wovuta, nkana tinakakamiza ndithu kuti timvenso mbali ya ku polisi kuti kodi iwowa nkhani imene itafika anayendesa motani ndipo yatha bwanji. Ndeti kumva apa kuna kuti malingana ndi malamulo akuti ufiti kulibe, ndipo apolisi kwawo sikukonza malamulo koma kulimbikitsa kuti anthu asatire malamulo. Iwo ndi ma law enforcers osati opanga malamulo, ndi amalemekeza malamulo. Lamulo likuti kulibe ufiti. Tamvanso apa akukamba nkhani ya mob justice, kutengera lamulo m'manja mwathu, kulanga tokha anthu amene tikuaganizira kuti ndi olakwa. Ndeni nafusafusa kuti kodi nanga nkhani za ufitizi anthu amuganizira munthu kuti ali ndi ufiti ndipo yekha mwina akuvomera kuti ali ndi ufiti, azibweresebe kuno nkhanizo akamba momveka bwino kuna kuti nanga ti munthuyo akukamba yekha kuti ayi ali ndi ufiti kapena kukhudza zokhuza ufiti choncho abweretseni pamenepo pamene padzachokere mulandu. Dzina langa ndi Hale Suliani, ndithokoze kwambiri kuti mwakhala mutisatira kuyambira kumayambiriro kwa nkhani imeneyi komanso mpaka pamene tikupitiriza nkhani imeneyi nkufika pa mapetopeto. Ndikuyamikireni kwambiri kuti tinali limodzi. Ndathokoza kwambiri Duncan Chaponda pa kamera kuti ayi ntchito yakhala yopepuka chifukwa tagwira mothandizana. Ambuye akudalitseni.